ndithokoze koposa a president kuno kuchikwawa mwayambisa ulimi wothirira irrigation imene ikuchitika kwa tiye kasisi imene sipindulira kasisi yokha kapena chikwawa yokha koma Malawi yonse kuphatikizanso muja mmene mmanenera a president kuti ikuyimira Africa yonse. Ife tithokoze ngati mafumu koposa a president ino si nthawi yoti ndikupempheni chitukuko ayi, ife mafumu tiyambe tagwira ntchito kaye. Pa 20 pano after mutalumbira bwana ndi pamene tiyambe kupereka madandu. Komabe ngakhale pa 20 potisanafike Your Excellency sir mundilole kuti asikali athu ali kumbuyo ati kusokolo kwa ngawa akusowa galimoto yokuti ayendere mkatikati mwa kampenimu. Madam OC wa Chikwawa amayendera ka taxi kobwereka, koma asikali athu achitetezo ankhondo amene ali apawa PMF bwana alibire tu galimoto. Ndipemphe bwana kuti tatolani kwina kwache kandi kulilongwe. Ndaona Inspector General alipo mpano kudzera kwa inu bwana, ndipemphe kwa bwana IG amene muli pano tatolani kwina kwache ka galimoto kuti anyamata athuwa ndi chisankhochi chiyende bwino, azitha kupanga patrol ya bwino. Bwana muli pa ulendo wautali, sindifuna kulankhula zinthu zambiri, ningokuthokozani kuti ambuya akusogolereni pamodzi ndi mayi, koma musakhale ndi nkhawa kuno kuchikwawa pa 16 inu patsogolo pambuyo oweni chomanika. Ambuya akudaliseni, ambuya adalise Malawi. Zikomo kwambiri. Amen. Zikomo kwambiri gogo mulilima manja mwachifumu kuti phu. A president tikuthokozani chifukwa amene amalankhulira a director athu achisankho honorable Kunkuyu amanena kuti inu ndinu munthu wabwino. Inu bwino wanu ife tawuona. Mukukweza azimayi kuwayika m'maudindo, mukuponya ziti kukopena paliponso osayang'anira nkhope, komanso munatenga mnyamata ngati ife amene mwamusankha kuti athamange nanu. Mashini ya Germany opanda factory 40, engineer Vitumbiko Mumba amene atakhale vice president kuyambira pa 17 September kupita kutsogolo. Ndiye chifukwa cha chimenecho achinyamataso azitho akutsatirani bwana. Chifukwa yake kunoko kuna IMP athu kuno ndi aoweni chomanika amene ali dotolo engineer kanyamata kongoka kakatali kamene katatiyimirire kuno kwa kasisi. Your Excellency ndikupempheni kuti honorable chomanika akulankhuleni komanso akuonetsereni anyamata anzake awiri amene akumutsatira ngati makhansala ake. Zikomo kwambiri Your Excellency. Chibagera mamba ndikuti aliyense chibagera mamba kwacha Dr. Lazarus Makase Chakwera bana ndikulankhulani ngati amene ndikuyimirira kuno Malawi Congress Party, munthu amene inu munasankha kunena uyu muyende naye akhale MP kuno ndineyo. Modi takulandirani. Nimafuna ndikuonetsereni anyamata ena amene inu munavomereza kuti ayimire ngati makhansala kuno. Apiri auzeni bwana acha kuti inu ndinu ndani. Kwacha Dr. Lazarus Makase Chakwera. Dr. Lazarus Makase Chakwera. Dr. Wen Chomanika. Dr. Wen Chomanika. Kansala wanu Banda. Bwana ine ndi McLeod Banda amene ndikuyimirira Mwamphanzi ward kuno kuchikwawa North. Kwacha
kwacha. Ine ndi Amos George amene ndikuyimira ku Ndalanda wadi kuno kuchikwawa North. Zikomo kwambiri. Bwana, nthawi zonse tikakumana ndi anthu ani mafunsafunso imodzi. Kunena kuti pa UMP, pa ukhansala ndi awa, mmene tayimira pano, tikukwanirayi. Moti panopa, ifeyo akulu awawa, ndife tili bwinoyi. Ndiye ndikufuna nonsenu mutembenuke, muyang'ane mamuna ayima paja uchi. Kuteroko, anthu inu, kunoko, kuchikwawa North, uthenga ndingakuwuzeni ndi umodzi. Manifesto yathu ngati Malawi Congress Party timanena kuti number 1 nkhani ndiya chakudya chokwanira tikuyenera kuti tikwaniritse. Amene apangisa zimenezi ni mamuna acha ameneyo. N'chifukwa chake tikang'ana masomphenya kupita kutsogolo bwana kuteko skimu yecha manena yalikubula ili apapa 451 hectares. Imeneyi munatipangira inteki panonso inagumukanso. Kuteko tikulimbikira tukukakamirani inuyo chifukwa tikudembekezera kuti 451 hectares mukonze ndinuyo bwana. Kutero kwa paseli apa pali mwamphansi apapa pali mwamphansi scheme bwana amene tikundalira ndinuyo. Ukukuti ni maskimu ena mtendere ndiena mpaka na nazolo kumene tikunena pano mwatumiza kale ndalama kuti nazo ipangire maintain tikuyang'ana niyo bwana. Panopa tikamakana pena tumagona ninjala koma chiyembekezo tukhanacho mamuna ache ndinuyo bwana. Kapena ndunena zisizonayi. Kuteroko dziko linolo munthu amene ali samale ndi Dr. Lazarus Chakwera. Kuteroko kunkhani ya zachuma pali dongosolo yayikulu kwambiri yomwe pa chizungu akumanena kuti wealth creation. Chizunguto chimecho ndiye munthu ombera m'manja ayi bwanji. Kuteroko Dr. Lazarus Chakwera ali ndi program ya wealth creation. Nifu ija ena muna inunkheyi pano. Kuteroko zimene zichazi panopa kuichuna kuti ikhale development bank. Kuti dzikwana kwa wina aliyense mamuna ache ndi amene ali apo. Tayenda zaka zinayi zisanu. Taona chimodzi kuti ntchito ena simunazipeze kuteko manifesto mwathu muli kachizungu kena kake tumakacha kuti jobs for all. Ntchito kwa aliyense mamuna ache nduti. Bwana kunoko kuchikwawa North tinapangana. Ndipo kainiyo muti ifunayi koma ife tukakamirana. Tifuna tukuonani bwino inuyo. Tayenda konseku, tafunafuna konseku, sitikumona wina ndinuyo bwana. Moti chikwawa North ino titokoze chifukwa CDF icha mukuikwezanso kuchoka pa 16 ya baba 500 million kunotu muti tukula ndinu. Tikapanda kuvotera ameneyi likubula birichicha hata imalize nda. Kutero kwa balenga nfuna ndi utsimikizeni. Phindu lalikulu ndi kuvotera boma. Ndipo boma ndi president. Boma ndi MP. Boma ndi kansala. Kutero palibe phindu kuvotera ine osavoterawo. Pali phindu lalikulu kuvotera nkulucha osavotera ine. Koma tabwera kuti kuzeni mutivotere tonsefe. Tukwanirayi. Mukatona nkulucha president hapo ine pano MP makansala awa sitinaime bwino. Ndiye kuti niyo musativotere kuti niyo musavotera Chakwera tinakulakwirani chani. President atu ndi amene ucha. Tatenti awefe amve bwino amene achawa. Pamene popo bwana mumve bwino. Ambuya udalitseni kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri kuteroko pathabwa pano. Simumankhula chocho chichawa chanucho. Kuteroko ife tasimikizika kuti achomanika muavotera eti. Kuterokoso tasimikizika kuti Chakwera muatani muavotera. Ndima amene wa bwana tikupempheni mozichepetsa kuti mwayankhula anthu anu pathabwa pano. Zikomo kwambiri bwana.
Zikomo kwambiri. Kwacha. Ndithokoze kwambiri asinyo chief Milima. Ndimasinyo chief onse. Ukonso kwa kasisi kuja. Chikwawa North yonse. Zikomo. Chifukwa cholilandira bwino pano pathabwa. Ndithokoze kwambiri atsogoleri onse akuluakulu a chipani cha Malawi Congress, nduna zonse ino amene mmatsogolera pano, Dr. Vera Kamtukule, komanso aku region asimbi ndi anzawo. Zikomo chifukwa cha district yathu ya Chikwawa. Mafumu nonse muli uku mwandanda yapa limodzi ndi asinyo chief Milima. Ndikuthokozeni nonse, moni wonse. Okondedwa, ndathokoza kuti lero ndayima pano nimangodutsa njira. Ndipo zikomo chifukwa takhoza kuonana. Munthu unetu nakhanu yenda kusakasaka mavoti chifukwa kwatsala masiku 6 okha. Ndiye zioneka kuti ku Chikwawa North na apeza wadi. Mdalembetsa ye. Ndino angari mdalembetsa. Konse uko wadi. President mkavotera nda. MP mkavotera nda. Aliso makansala awiri wadi. Ine nikuthokozeni chifukwa masikimu amene tili kudzutsawa ngofunikira zedi pa ulimi wa mthirira kuti chakudya chikhale chopezekera aliyense. Sikimu yayikulu ija ya kanala kuti uchita uko yofunikira zedi kuti Malawi akhale nchakudya chopezekera aliyense. Ngozi zimene zatipeza chifukwa pano ndayimapo maulendo angapo, koma ngozi yayikulu idatipeza kuno cyclone Ana ija idapangitsa kuti ngakhale pamusi apa atolankhani wa ku BBC azinifunsa chifukwa zidali zoopsa kwambiri. Ndipo ngozi zimenezi zimene zapangitsanso kuti chakudya chizisowa chifukwa sitinadzuke kwenikweni, misewu yathu iwonongeke, sitinakonze kwenikweni, ntchito za umoyo zisokonezeke, kufika pakuti Malawi inavutika kolera dziko lonse, district yonse mdziko la Malawi. Kumati kodi chationekera nchiyani? Ngozi zoterezi zinapangitsa kuti Malawi tikhale ndi kuvutika madera osiyanasiyana. Koma chifukwa cha voti imene mdandipatsa, ngakhale sitimadziwa za masautso ngati amenewa, voti imene ija yanithandiza kuti tikhoza kuyamba kubwezeretsa zinthu m'malo mwake. Chifukwa chake chiyembekezo chilipo pali pano, chifukwa cha njala imene yatipeza kwambiri. Chifukwa chake kuno takhala tikuthandiza kumatumiza chakudya, koma sichikwanira aliyense. Ndipo panopa tikugula chimanga china chowonjezera mothandizika ndi a World Food Program. Panopa tikukolola kumene chimanga chimene tinapereka mwadaladala kwa anthu aminda ikuluikulu ulimi wa mthirira. Ndipo chimanga chimenechi chikukololedwachi chithandiziranso kuti kulikonse chimanga chipezeke. Chimene tikugula chamba kale kubwera, chimene tikukololachi chili kale konkuno, zimene zitithandize. Koma maplani ni maprojekti amene alipowa wopirikiza ulimi wa mthirira, zimenezo zitithandizira kuti patsogolopa tisakhalenso ni vuto.
chifukwa tifuna tikhale dziko lodzidyetsa chakudya chizipezekeratu paliponse. Pano pathabwa namvanso wena akudandaula chifukwa nkhani yakukwera mtengo kwa zinthu patauni pano amadziwanso bwino. Ndipo ino amene mmachita mabizinesi pano mwavutika osati pang'ono yaye. Zina zakuti ntchito yake kapena katundu wake timapanga konkuno monga shuga uja. Koma zina chifukwa chakuti pobwera zimachoka kunja, pobwera kuno zimabwera modula. Ndiye chifukwa choti zimabwera modula kunonso mitengo imakhala yokwera. Ndiye pulani imene tinayo ife dzulo litere kunali ku Msanje. Tayambanso njanje ija yafika pa Msanje pa boma tsopano, izifika pa Bangula poseyedwa apa. Ndipo phase 2 idzafuna tsopano yoti tiwoloke Shire yonseyi kupita ku Mtunda uku mpaka ikafike Kulimbi, ilumikizane ni njanje monga idalili kale. Katundu akayamba kubwera pa njanje amabwera wambirimbiri nthawi imodzi, amabwera somo chipa. Ndiye kuti zinthu zichipa mtengo. Katundu woyenda pa msewo amafunika malole ankhaninkhani kuti katundu uja akhale wochulukira. Koma nthawi yomweyo ndiye kuti misewu ikuwonongekanso. Panopa tikumanga misewu yakuti ikhale yokhalitsa. Teknoloji ya masiku ano sikhalanso misewu ngati yakalewa. Msewu uno wa M1, msewu wa East Bank, komanso msewu pita kwa Chapananga zili kale pa mapulani tsopano. A World Bank atipatsa kale ndalamazi za msewu wa East Bank. Sitimafuna kuti tingoyamba chifukwa chongofuna kuti timyate mafuta pakamwa panupa umati tayamba zinthu zimene nkale lomwe kudalibe mapulani olembedwa bwinobwino. Ifeyo tikuchita zinthu zakuti zikhaliye zokhalitsa, zinthu zakuti chitukuko chake chisangotumikira ife walero koma ngakhale wamawa ngakhalenso wakutsogoloku wana wathu. Pulani imeneyi ndi imene ikutisiyanitsa ife ndi wena wonse. Wena akhoza kungofuna muwavotere koma alibe chimene angakupatseni chifukwa aliso zifukwa zawo zimene afuna kuti akhalire mboma. Mapulani amene tinawo mapulani akuti akuthandizeni komanso athandize vana vanu na adzukulu wanu kutsogoloku. Pali pano sitisiya zija za mtukula pakhomo kuthandizira aliyense. Chimangacho chikabwera chonde tisangogawa kwa vaja timagawira nthawi zonse koma tigawe mwachilungamo chifukwa wena salandira nawo ngakhale zinthu zikabwera. Ndiye tikugwirizana ndi mafumu athu chifukwa takhala tikulankhulana nkhani imeneyi kuti zinthu tichite mwachilungamo. Amalawi ndife abale tonse. Uyu akhale chifukwa ndi mzake zakhale chifukwa chowonongera ubale wakuti katundu akafika tiziwamana. Chakwera alibe mangawa ni munthu wina aliyense, sasunga zifukwa ni munthu wina aliyense, timalondola mtendere ndi aliyense. Ndipo anakambapo za CDF kuti tikweza ifike pa 500 million. Zinthu zina zizichitika pa level yakuti simungafunenso kufunsa president yaye. Koma tu CDF yakhala ikuperekedwa nthawi zonse kwa anthu onse ngakhale azipani zotsutsa amene amayimirira anthu awo. Kwina sizidziwika zimene akuchita nayo CDF imeneyo, koma kwina vanthu athandiza, kuthandiza vana apite ku sukulu, kuthandiza maprojekti ang'onoang'ono achitukuko m'midzimu. Tufuna kuti ndalama zimenezo zikuthandizeninso inu kunoku. Koma inu amene mchita bizinesi pamalo ngati pano, ambiri wa inu ngakhale ku nifi simunalandirepo ngongole yawo. Tufuna kuti nifi ija ifike pa banki tsopano, ithandize mowirikiza mopyola pamene yachitiramu. Ambiri wa inu mungofuna kampamba kakuti ka bizinesi kakang'onoko kafike pena pake.
ndinanena kuti tonse tidali wana tsiku lina ndiye tidachita kukula bizinesinso isamankhala pa mdzimodzi izikula zinthu zizioneka kuti tiusuntha kuchokera yapa tafika pena ngati tinali yapa tafikanso yapo ndiye aliyense athandizike kolingana ndi kusoweka kwa nthawi imene alili tiuchita zimenezo mwadaladala chifukwa chake wena kayafuna 1 million alandire ngongole pa levulo imeneyo wena ka 10 million alandirenso ngongole pa levulo imeneyo koma za vana amene tiwakozera tsogolo account ndikuti tiziwayikira 500,000 kwacha padera osati kupatsa inuyo ngati makolo kapena kupatsa mwanayo ayi koma kuyikiza ndalamazo ngati investment akadzakwana zaka 18 mwana uja adzakhala chikhwaya pa yekha chifukwa ndalama zimene zija zidzakhala available kwa mwana uja kuti apite kaya ku university kapena achitire mabizinesi osiyanasiyana izizi tichita chifukwa cha miyala ya mtengo wapatali imene dziko la Malawi tili nayo ndipo sovereign wealth fund imene tikukhazikitsa ikhala ngati chikole chakuti tipeze ndalama zochulukira kuthamangitsa chitukuko cha dziko lathu nakambapo za injiniya Vitumbiko Mumba Vitumbiko Mumba kuti akhale running mate wanga mchakuti watithandiza kuvumbulutsa zinthu zina ndimanena kuti ngakhale shuga wopanga tokha kuno shuga woti situchita kuyitanitsa koma shuga ukanika kumpeza pa trading anthu alimbirane polimbirana mitengo ikwere ndiye anthu osafikiranso zimenezo adavumbulutsa chifukwa adapeza wena akubisa zinthu za mtundu meneyo ndi malonda wenanso tifuna tikonze zinthu za uterezi boma likutumikireni moona mtima boma lithandizire kutumikira wanthu kumidzi osangokonda anthu ochepa kuti azikhala ndalama nokhawo ayi koma tonse kuno titukuke tikhalenso zikhwaya chifukwa chake tiuchita zonsezi pofuna kuti tikutumikireni moona mtima ndipo ngati inuyo kwangotsala masiku 6 panopa mundipatse voti yanu pa 6 linipa ndiye kuti tipitiriza chitukuko chimenechi koma mwamphamvu tsopano mothamanga chifukwa talimba mtima chifukwa mwatikhulupirira mudanikhulupirira ni voti yanu padzana lero mundikhulupirirenso ni voti imeneyo tikugwirizana kodi takwezaniso manja amene mkavota sabata la malo mweli lachiwiri pa 16 ambuye akudalitseni nonse pano pathabwa zikomo kwambiri zikomo mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula pano pathabwa boma lino la Chikwawa kuno ku Chikwawa North Constituency kumene amayankhula ndi anthu kuno wafotokozera manifesto ya chipani cha Malawi Congress komanso chifukwa chani iwo ngati mtsogoleri akufuna kupitiriza pamene alekera padakali pano afotokozapo mfundo zosiyanasiyana zachitukuko zimene akhala kupanga ndipo akunena kuti akufuna kuti anthu awavoterenso cholinga chokuti apitirize zimenezi akambapo nkhani ya kunsanje kumene padakali pano mbuyo kalero kudali ndithu njanji kwa njanji imeneyi inafa pano anena kuti ayambanso kuzusa njanji imeneyi padakali pano afika pa boma la Nsanje ndipo akukhulupirira kuti njanji imeneyi ithandiza kwambiri anthu akuno ku chigwa cha mtsinje wa Shire komanso anthu onse adziko la Malawi pa nkhani yolimbikitsa nkhani za chuma ndiye a president ayankhulapo ndithu zinthu zingapo kuphatikizapo mapulani awo pa nkhani yonesesa kuti chuma cha dziko lino chipite mchimake kuti padakali pano ayambapo panga zinthu zambiri zimene zithandize kwambiri kuti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake akambapo nkhani ya Constitutional Development Fund imene anati padakali pano ikuthandiza kwambiri ponesesa kuti miyoyo ya anthu ikusintha ndipo anena kuti iwowo
aonetsetsa kuti achita zotheka kuti ndalama zimenezi azikweza, akambaponso nkhani ya ana ang'onoang'ono amene sanabadwe kuti makolo mwana akabadwa azikhala ndi 500,000 kwacha, imene zikhala ngati investment funds, imene zikhala ndalama zimene azayamba kuzipeza pakapita zaka zokwana 18, ndiye kuti umphawi udzakhala kuti watha, chifukwa chokuti ndiye kuti ana amenewa adzakhala kuti ali mpoyambira kusiyana ndi pano pamene ana amabadwa kupezeka kuti mwina makolo alibenso mtengo wogwira ana nkumavutika, koma kuti tsopano akufuna kuthana ndi umphawi ngati umenewu. Ndi a president angotha kumene kuyankhula pano. Tinamvapo kuyankhula kwa Owen Shomanika, iwowa ndi amene ali phungu wakuno Chikwawa North constituency, ndipo apempha kuti nawonso akufuna voti ya anthu kuti anthu avotere ncholenga chokuti kutsogolo kuno anthu akhale akuona kusimba lokoma. Pano pathabwa ndi mtolankhani wathu kuno ameneyo ndi secret waona amene a president ayankhulira pano, ayenda madera osiyanasiyana. Ndifuna ungomba mkota ifo tikhati kuwapasa nzathu kwa nkhate kumene kukhatenso msonkhano tipasa nzathu kumene kuti abe na chidzanja bekete Koma iyeyo apitiriza amene koma sanapitirize umafuna kuti iweyo secret utapanga samwapo ungayankhule zotani pa za nkhani imene tsiku la lero mmene a president ayendera komanso mmene a president ayankhulapo tsiku la lero pano pathabwa komanso kuno kuchikwawa. President anayendera malo 4 pamodzi Pandamwera, Kakoma, pamwe primary school panopo ndi pathabwa. Malo onsewa mafumu apempha chakudya. Ndiye president anena kuti dziko linolo la mothandizidwa ndi World Food Program yagula chakudya chokwana 200,000 metric tons kuchokera m'mayiko akunja kuti chakudya chimene chijachi chibwere mdziko muno chidzathandize kuthetsa mavuto a njala amene akuoneka mdziko muno. Chinasamalatu vuto la njalaso litha ndi ma mega farms amene anakhazikitsa amene amana kuti chakudya chamba kukoledwa pompano mvula isanayambe. Tonza kuti dziko muno mukhalabe chakudya chokwana lita nthawi akhala ndi chakudya safaso ndi njala. China ananena kuti ndalama zokonzetsera msewu umene akutcha Sedic Mia Highway kwa Chapananga ati zilipo. Moti pa 16 September pano akayambanso kulamulira nsomena uja aukhazikitsa ndiyonga kuti aumange anthu akwa Chapananga asamavutike mayendedwe. Amfumuso akwa Chapananga anazapempha madzi, ena anapemphakonso mbali ya chipatala. Anatsindika kuti manifesto awo ayikamo mfundo zonetsesa kuti anthu onse m'madera mdziko muno azitha kukhala ndi mwayi kupeza thandizo la kuchipatala mosavuta. Ndiye kuti madera akumidzi kumene kuli kovutikitsitsa kukhalanso zipatala zoti anthu azitha kupita kumene kupeza thandizo la mankhwala. Komanso madera amene kulibe madzi ayetsetsa kuti kumene kuchakufa atumize apeze madzi abwino kuti anthu azithanso kumwa madzi. Azitha madzi abwino osamalika kuti asamatha kudwala matenda ngati akolera. Chabwino pomaliza penipeni uthenga chichiru cha anthu kunoona kuti nchotani pa Dr. Chakwera ndi chisankho chibwerachi. Anthu andi chidwi kwambiri foti Dr. Chakwera akuwalonjeza zimene owo akufuna chakudya awuzati apatsa chakudya, afuna misewu apatsa misewu, akufuna madzi aukhondo, afuna zipatala zonsezo anena kuti apatsa. Komanso anazananso kuti nifi paja isanduka Development Bank. Zosenza kuti kumene kuchaku ikakhala Development Bank anthu ambiri akhalanso ndi mwayi otha kutenga ngongole azitha kupanga business ang'onoang'ono madera mwawo. Yathokoza kwambiri secret. Zikomo kwambiri amene ni mtolankhani wathu kuno Secret Segula amene amatifotokozera makamaka za pamene a president tsiku la lero anali kuno ku Chikwawa kumene ayendera malo angapo ndithu pafupi malo 4 ndipo pali akali pano akupita ku malo ena kumene akhalenso akulankhula ndi anthu kumene kundi kunkhate. Ndiye malo omwe anzanga apetenda nawo limodzi kuno tifa tipereke kwa nzathu kumeneko koma pali akali pano ine ndi Blessings Kanache ndifa ndikuthokozeni nali limodzi kuyambira nthawi imene chakufikira pali akali pano kumeneko kuti mzanga abe na chidzanja abekete iyeyo timpatsira nthawi ina kuti akuyitanitsa kuti apitirize ma program ameneko kapati akali pano ndifa ndibwezeretse kuulutsa kwathu kwa mawu ku Chichiri komanso kukwacha kuti atipitirize kuonera komanso kumvera program osalira pa MBC Radio 1 komanso pa television makoma nonse.
Magai. Lerotu ndi tsiku linanso teleku menedzulo timatipula kunsanje lero ndakona konkuno kunchalo titipulanso kuno kuchikwawa ndiyamba patomali apa ndakwera mpaka napo kakoma thabwa mpaka na khati ndiye akuluakulu ndinakuwuzani ndikwangotsala masiku 6 kuti mundivotere khanga kumalasi gemu ni yaudi antolilo zikomo. My name is Lazarus, President of Malawi. For the past few years, President Dr. Lazarus Chakwera has worked to redeem Malawi from decades of challenges with the mindset to build a nation of opportunity. Now, he is ready to do even more. To end hunger and ensure food security, President Chakwera will introduce universal affordable fertilizer, continue affordable import programs, expand mega farms. Over the next 5 years, he will create 3 million jobs by boosting investment in agro-processing, tourism, mining and expanding access to NIF loans and Agricom capital to support youth enterprises. He understands that development thrives on justice. President Chakwera will strengthen the rule of law so no one is above it and introduce reforms to fight corruption and uphold accountability. President Chakwera has prioritized the improvement of service delivery across all sectors. A strong society that will deliver a self-reliant and inclusively wealthy nation. A vote for Dr. Lazarus Chakwera is a vote for opportunity, for jobs, for food, for wealth, for justice, and excellent service delivery. President Chakwera and the Malawi Congress Party, taking our development forward. Your vote is the vehicle that keeps our country moving. And I am once again offering my services as a driver who is ready to continue taking your development forward. Introducing one of the official sponsors for Zokonda Mai Macheza 2025. Sunny Money, life is getting brighter. What really attracted us to MBC, it is Zokonda Mai program. As Sunny Money, we are 100% committed and focused on taking an active role in transforming economic life of women.
For advertising and sponsorship, please call 0886 703 159, 0888 891 194 or 0881 551 344 and book your spot today. It's on and it's happening at the BICC in Lilongwe on the 15th October 2025. Zokonda Mai Macheza 2025. Don't miss it.